Накь 4 лагьай февралдиз райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Герейхановский хуьре хьана. Ина виликан яшайишдин рекьяй къуллугъзавай комбинатдин дараматда ремонтдин кӀвалахар кьиле физва. Ва нетижада иниз хуьруьн поселенидин администрациядин работникар куьч жедайвал я. Хуьруьн поселенидин кьил Руслан Алдырова лагьайвал, къенин юкъуз саки чӀехи пай кӀвалахар акьалтӀарнава. Кьилди къачуртӀа, сад лагьай мертебада вад кабинет ремонтна акьалтӀарнава. Дараматдин вилик кумай территорияда тамамардай кӀвалахар ама. Санлай март вацран эхирдай вири кӀвалахар акьалтӀардайвал я, къейдна хуьруьн кавхади. Нариман Шамсудиновича тамамарзавай вири кӀвалахар ери авайбур хьун чарасуз тирди ва бязи месэлайра пешекаррал меслят авун кӀанарна. Санлай авунвай ремонтдин кӀвалахрал разивал къалурна. В первую очередь, Нариман Шамсудинович, и фасадный часть дакӀарарни, ама къайдадиз кӀан кӀанзавач чна, ама икӀ твадач хьи кӀа. ДакӀарар кутаз, скорее всего, дакӀарар кутадач чна гьаник. Ама ахпа инал цада абурун тарарни цада, плиткаяр твадач чна ина, атайсан, скамейкаяр жеда, ата абурузни кӀанзава, ахпа забор хъийидач чна ина агъуз. Цокольный часть. И виликай чкада посмотрим, дроблёный асфальт, машинар акъвазардач кӀани. Гьикьван вахт кӀанда квез кӀвалахариз? Сейчас я скажу вам. И февраль месяц, вот, планируем, Нариман Шамсудинович, до конца марта. АтӀа сал хьана? Гьам сални чна рахана гьадаз, и чка вири хъайила, сразу же, дакӀарар малар хтана, и чка гула кьулухъ, и чка сразу хъийида чна. Вуч куьмек герек я квез? Ибуруз ихьтин абур авачни, абур, сливар абур? Слива чна гьабурни тигдармач. А ихьтин наличникар икӀ тадач кьван? Гьаман туькӀуьрда чна. То есть ердикай туькӀуьрда чна. Как раз параллельно муькуь дакӀарарни ийидайла, гьабурухъ санал, ам къайдадиз хкиз чна. Зи патай вуч куьмек кӀанда? Зи патай. Экономический куьмек гузвайди, гузвайди. Чухсагъул. Мартдин вацра куьн иниз экъечӀда, тушни? В конце марта. Мумкин, халкьдин вилик гузва, в конце марта. И чкаяр туькӀуьрда, вири туькӀуьрда. Заз ихьтин тӀалаб ава. Сад лагьайтӀа, и чил ахъайда. Има а касдиз лагьана, кьунвай чил я, има куь чил я, ахъайда, иман туькӀуьрна кьван. Кьвед лагьайди, куьне инал ихьтин благоустройстводин кӀвалахар ийидайла, къелемар абур кьурдайла, вахтаризни килига. Всё. Яран суваралди абур авуна кьван. Пуд лагьайди, ини схема яна, ида ама куьне гьикӀ ятӀа. ГьикӀ ятӀани чи пешекаррал алукӀа. Обязательно. Фидай симил кьван и чкаяр рекье жедайвал, ахпа урнаяр, цуьквер гьинал акӀурда, тарар гьинал, къелемар гьинал гуьрчег жедайвал. Ахпа иниз эгер дакӀарар ядай мумкинвал авачиз хьайитӀа, банерал хьайитӀани агална кӀанда ибур. Килига куь, са меслят авуна, къведай гьафтеда вучиз кӀанзаватӀа пландал амай. Хорошо, Нариман Шамсудинович. И кӀвалах ая, им хъсан кӀвалах я, за чидай гьалда квез къулайвилер жеда, ихьтин квез кьилди идарани жеда. Ахпа винел алай чкаярни килига, киридиз, карчийриз, предпринимателриз са туьквен хьуй, са цех хьуй, са мис хьайитӀа, буюр, гуьце. Чпи ремонтни авурай, я пулни къачумир, ну, къайдаяр авайди гьукуматдин. Са къайдада, икьрардалди гьакӀ. И чка, ну, ин порядок туна кӀанда. Тада, тада, Нариман Шамсудинович, чна вири поронени ругни вегьена, хъсан ругни тамам хкана чна итим. Вегьена иниз къелемар. Исятдамаз переряна абур авуна кӀанда, кӀвалахар ийидалди, чка туна вход, амай кӀвалахар авуна кӀанда. Къванер ахчуна, са субботник авуна, гьа кӀвалахар. Ахпа заз мад ихьтин тӀалаб ава, Руслан Алиевич, рекьин къерехдай чун физва, анал ам авуна кӀанда, ихьтин къелемар кьурдай чкайрал. АкӀурнавайбур гьа переряна, чӀалар чӀана, гьа кӀвалахар ая, чарасуз авуна кӀанда гьа кӀвалахар. Куьне, Къазмайрин сергьятра, Макьарин сергьятра, яни рекьин къерехра авайбур. Вирибур авуна кӀанда, ну, куьне иллаки. Вуч куьмек кӀанзаватӀа лагь, регъуь жемир, чна куьмекар гуда. Чухсагъул, чухсагъул.